þurft að fá enda með tabi hérna eftir þetta svona fína baráttu? Ég með þess ekki bara fín baráttu, ég veist, að ég segi það, ég veist svo að síðast leika ára mörg sér telja en þá má eitthvað klaufulegt mark, þeir eru ekki skota mark í leiknum, fyrsta hornið spyrna þeir eru seinna áleik og við náum að höndla svo sem allt sem að á okkur sett nema það kannski verið ekki grimmar í okkar aðgerðum og við áttum tölum fleiri hornspyrnir og þeir og síðan sem til að gera eitthvað í fyrir áleik og svona svekkjandi að geta ekki sett hann inn og þá breytist leikur náttúrulega og hvað sem menn vilja segja að sitja aftur á pressu og ofalá og náðum að sitja undir pressu aftala því að þeir eru ekki brasíliumenn aftast en samskapi þá stóðust þeir það á og þeir skoraði ekki við Mörgur leitir samt svipað leikur á móti val? Nei, ég myndi ekki segja það, við vorum spila tölvert betri liðið á móti val þá var hitt liðið ekki að spenda bolta mikið á milli sín heldur meira út af og fram og í dag náttúrulega voru spila á móti góði mönnum inn á miðjunni og góða framherja því maður voru setja náttúrulega pressanarslæðið á baku okkur án þess að það skapa sér færi en erfiður leikur og tveir erfiður leikir en samanskapið eru við að spila vel og við þurfum að halda áfram og erum að skora mörg Stemt að byrja á tölum í tapleikin? Ég þarf alltaf að svara svona spurningu er það ég held ég sinni náttúrulega sammála því, það slemt að gera það Fast þeir svona, voru ekki að skapa nóg í dag kannski? Ég meina eins, við erum að spila útivöllum út FH sem með einna betur heimavöllum á landinu undanfarin ár og mér fannst að skapa okkur nóg mörg færi ef að ég held að þessu ekki mörgli sem hafa komið undanfarin ár að fengi jafn mörg hotspinnur og mörg færi þannig en auðvitað var ekki opið færi en þú sást í síðasta leik sem að FH móti Grindavík þeir áttu ekki mörg færi Grindvíkingar en í dag fannst okkur en það mörkin telja og út af það gengur Heldur þú að þið áhyggjum að það ekki skoraði í fyrstu tveimur leikjunum? Það sama svar á spurningar á, það vildum við áhyggjum að tapa leikjum og það vildum við alltaf áhyggjum en það var lítið hægt að gera hann að halda áfram, hvað sem áhyggjum að segja.